Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты цӕрджытӕй йӕ цӕрӕнбынӕттӕй ӕнӕбары чи сыстад, уыдоны фыццаг къорд. Автобусыл сӕ фӕхӕццӕ кодтой санаторий Юность-мӕ. Ӕдӕппӕтӕй 11 адӕймаджы, се хсӕн 17 сывӕллоны. Сӕ фылдӕр Донецкы аивадон гимнастикӕйы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министр Айдарты Алинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ спортсментӕн республикӕйы уыдзӕн тренировкӕтӕ кӕныны фадат дӕр.